meron guys. Oh! Ayun, ayun. Meron guys, dami. Oh! Dalaglagan na. Oh, lalaki. Woo, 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 woo. Yung, naitapon na guys. Naitapon na. And medyo tumultulo ng ulan guys. Ano? May nabasa na si Tabilson guys. Malakas yung hangin. Siguro may low pressure guys. Pwede naman. Oh, lumaga. Oh. Oh, meron guys. Oh. Ayun. Meron guys, dami. Oh. Nalaglagan na. Oh, lalaki. Woo, woo, woo. Woo. Yan sinasabi ko. Ay, sayang. Kurulog. Ayan na. Ayan na guys. Oy, laki daw. Isa. Oh. Ay, wala lang. Ay guys, dami na kwento. Wilson guys, oh. Grabe yan. Ang laki, oh. Oh. Ang laki ng isa. Oh. Ay, sayang. Nakabuhi. Nakabuhi sa taro. Iyan ang sinasabi ko. Guys, yan na oh. Kita nyo yan oh.